Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Saya Khair Nazimin Kadir. Hari ini akan membentangkan tentang akidah Islam. Pengertian akidah. Akidah dari segi bahasa berarti simpulan iman ataupun pegangan yang kuat atau satu keyakinan yang menjadi pegangan yang kuat. Seterusnya, umat Islam wajib mengetahui, mempelajari dan mendalami ilmu akidah supaya tidak berlaku perkara yang menyelewengkan akidah kepada Allah SWT. Dan akidah juga akidah yang sebenar adalah akidah yang berdasarkan pada Al-Quran dan As-Sunnah. Masuk ke slide seterusnya adalah kepentingan mempelajari ilmu akidah. Apabila kita mempelajari ilmu akidah, kita mengukuhkan benteng bagi memelihara akal daripada perkara kurafat dan syirik, dan juga sebagai perisai yang utuh bagi menangkis segala nasib jahat, perasaan syak dan ragu serta segala bentuk penyelewengan. Kepentingannya adalah juga mendapat mengenali ajaran akidah yang salah seperti kumpulan black metal, menjaga iman supaya selamat dunia dan akhirat. Seterusnya, mempertahankan akidah daripada diresapi oleh ajaran yang menyeleweng. Menolak pemahaman yang sesat dan segera kembali kepada pegangan yang sebenar berlandaskan Al-Quran dan As-Sunnah. Masuk ke perkara yang merosakkan akidah adalah menghina Islam, seperti mencela Allah, Al-Quran dan hadis, mengubah hukum dengan perkataan seperti menolak kewajiban solat, menyembah selain Allah yaitu syirik, juga memakaikan lambang agama lain, meyakini alam ini terjadi dengannya sendiri yaitu kita bilang pada zaman ini etis, dengan juga berniat keluar Islam, tidak suka mendampingi ulama, kurang mendalami ilmu agama yaitu Islam. Pengertian iman. Iman ini dari segi bahasa adalah amanah, yaitu keyakinan dalam hati, perkataan di lisan dan perbuatan anggota badan. Iman ini juga adalah keyakinan dalam hati. Rukun iman ada 6, yaitu kepercayaan kepada Allah, kepercayaan kepada malaikat, kepercayaan kepada kitab, kepercayaan kepada rasul, kepercayaan kepada hari akhirat, dan juga kepercaya kepada qada dan qadar. Masuk kepada rukun iman pertama, yaitu percaya kepada Allah Subhanahu wa taala, adalah berarti mengetahui, mempercayai dan beriktikad dengan perkara-perkara yang wajib, perkara-perkara yang mustahil dan perkara yang harus bagi Allah Ta'ala. Seterusnya, membenarkan dengan yakin bahawa Allah bersifat dengan segala sifat kesempurnaan, suci dari segi kekurangan dan suci dari merupai segala yang baharu. Seterusnya adalah membenarkan dan meyakinkan keesaan Allah, baik dalam perbuatannya, menjadikan alam dan makhluk seluruhnya, maupun dalam menerima akidah ibadat setiap makhluk. Masuk yang rukun iman kedua adalah mempercaya kepada malaikat. Artinya bahawa Allah telah menjadikan sejenis makhluk yang halus, yang keadaan asalnya tidak boleh dilihat, bukan lelaki dan juga bukan perempuan. Hidup mereka sentiasa taat kepada Allah tanpa sesekali menderhakainya. Malaikat juga dijadikan Allah daripada cahaya, sabda Rasulullah SAW. Yang kedua adalah hikmah beriman kepada rakyat. Malaikat adalah seseorang itu menyadari bahawa dia sentiasa diawasi oleh malaikat, maka dia akan sentiasa menjaga tingkah laku dan berkelakuan baik, menjaga perkataan yang walaupun di mana dia berada.
Masuk yang kepercayaan rukun iman ketiga adalah percaya kepada kitab. Orang-orang Islam wajib percaya bahawa Allah SAW telah menurunkan sebuah kitab kepada Rasulnya. Isi pengajaran kitab-kitab itu adalah mengandungi ajaran-ajaran mengenai amal ibadat untuk akhirat dan juga petunjuk untuk memperbaiki kehidupan manusia di dunia. Seperti Zabur yaitu kitab bagi Nabi Daud, Taurat bagi Nabi Musa, Injil bagi Nabi Isa, dengan juga Al-Quran bagi Nabi Muhammad SAW. Seterusnya masuk kepada percaya kepada Rasul. Seorang Islam diwajibkan beriman kepada Allah, beriman bahawa Allah telah mengutuskan beberapa Rasul yang dipilihnya daripada jenis manusia yang cukup sempurna. Mereka membimbing semua manusia kepada kehidupan yang membawa kebahagiaan di dunia dan di akhirat. Sifat yang wajib pada Rasul adalah siddiq, yaitu benar pada segala percakapan, perkabaran dan perbuatan. Amanah, yaitu jujur dan tidak buat kesalahan. Tabligh adalah menyampaikan semua perintah Allah kepada manusia. Juga fatonah, yaitu bijaksana. Seterusnya adalah percaya kepada hari kiamat. Beriman kepada hari kiamat merupakan masalah yang paling berat bagi segala macam akidah dan kepercayaan manusia. Sejak zaman sebelum ini Islam sampailah sekarang, manusia tidak memperkatakan masalah ini. Para ahli fakir selalu menempatkan persoalan ini sebagai intim penyelidikan, sebab beriman pada hari kiamat akan membawa manusia kepada keyakinan adanya satu duniawi dan pencipta manusia. Kepentingan beriman kepada hari akhirat adalah memperbarui kesadaran tentang hikmah adanya alam akhir yang merupakan tempat manusia menerima balasan dan juga tempat manusia untuk kekal abadi sebagai untuk semua orang. Seterusnya mempertingkatkan keimanan dengan merasai keagungan Allah selaku pemerintah dan penguasa serta Tuan punya alam, pencipta yang memiliki hari akhirat dengan segala isi kandungannya. Yang terakhir adalah beriman kepada qada dan qadar, yaitu takdir ataupun ketentuan Allah terhadap makhluknya, khususnya manusia, dapat dibahagikan kepada dua, yaitu ketentuan tentang natural yang mengandungi sebab munasabah. Yang kedua adalah takdir atau ketentuan Allah terhadap makhluknya, khususnya manusia. Perkara yang meningkatkan keimanan adalah melakukan salat, yaitu solat, membaca Al-Quran, membaca buku-buku Islam, mempelajari ilmu pengetahuan dan juga menjalankan perintah Allah secara konsisten. Perkara yang mengurangkan iman adalah malas melakukan ibadat, melakukan kejahatan dan maksiat, melanggar hukum syarat dan juga gemar melakukan perbuatan sia-sia. Itu sahaja daripada saya, Khair Nazimin Kadir hari ini. Sekian, terima kasih.